no siya itisika lipate mo isuna tasaan nga maikari para ken ka layo rin agasat mo at dato sa papak na di may kadwa nga ayat at danto no siya itisika iwag simon nilitay di mon panunuten pa'y di ayat anak keltay ibilang mo may sa atagta gainip ket sumang baito ni pudno amang ipatpatek when pudno anasakit iti masaktan damo nga ayat narigat alipaten narigat ngay liw-liwag ngem lang gipen apaset na'y tatibiyag no sumang baito ken ka may kadwa nga ayat di tamto amananam samhit ni ragsa di tamto amalipatan sa di naglabas di may kadwa nga ayat napluan kinapintas di may kadwa nga ayat Welcome, Sis Ganda.